Mtedza Times Sport kuchokera kunoko ku TTV. Mboma la Nchewu kuli chisankho cha komiti yaikulu imene imayendetsa masewero a mpira wa miyendo. Mbomalo mmene zakhala zikuchitikira zisankho mboma la Salima, mboma la Nkhotakota, mboma la Dowa, mboma la Nchisi mchigawo chapakati. Izi sankho chimenechi chikutsatira chisankho cha nzigawo zitatu za dziko lino makamaka zinayi kummawa, kumwera pakati ndi kumpoto. Makomiti akulu amene amayendetsa zisankho kumeneko zitachitika. Enoki Sankhulani ndi mmodzi wa anthu amene adasewerapo mpira, amatsatira za masewero, wakhala akuimbira masewero a mpira wa miyendo. Lero wadzambatuka kuti akufuna kupikisana nawo pa mpando wankhala pa mpando wa komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mboma la Nchewu. Enoki Sankhulani akubweretsa chiyani chatsopano? Enoki Sankhulani ndi ndani? Mtedza Times Sport ya lero tikhale tili ku Nchewu ndi mkulu ameneyo. Ndineyo mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi, coach player Peter Forte alolalole akanakane komandi wa Times Group. Tatiye tikhale limodzi. Achimwene asankhulani ndikulandireni chibwerere ndi covid umamenya uyu anzoona akumakhala wa uyu kwambiri ngati yeso magwina chiro chiparako nkhaneke ndimene kodi asankhulani pacha ndino achipatala ineyo sina wachipatala koma magwina chiro chiparako mumagwira ntchito kuchipatala department administration of course pano kugwina ntchito ngati assistant human resource management officer imata ahilimo. Oho, assistant human resource management officer wakunchewu kuchipatala ahilimo o matero mukati ahilimo ndekuti ahilimo ndio chidule abbreviation imene abbreviation. Oho, tsono mandalawa mudamba litovala mandala ni maruka misozi teza mbili ndio anati vantu azivala achipatala anena kuti ya ahilimo valani magalasi mavala koma of course ngakhale kuti sina sunglasses mani mangovala kuti nanga sachipatala ndo zanzivala. Ndimakudziwa ngati munthu amene munasewerapo mpira mwina pala nyamata ngati achina Forogonya amene mwasewera nawo limodzi chikwa medical Yohani Fly wasewera limodzi ku Cholo secondary school waseweranso matimu asilikali Red Lions anyamata achina Yohani Fly ndiyeno mwati mukufuna kubweranso kumpira komano ngati woyendetsa osati ngati munthu amene mudasewerapo mpira ndoti ngati lifali ayi koma ngati woyendetsa ulifali uchasuma kukwa nani ayi mpira imalengaso ndi age ukamakula umaona sura yamuna kuthamanga kwamba kuti ndio maina upite ku administration ndeno mufuna ku administration. Chimene chakutakasani kuti mpaka na mubwere ponena kuti ndikufuna mpando wankhala pa mpando oyendetsa masewero a mpira boma lonse la Nchewu mukhale wamkulu inuyo ndi chani? Choyambirira ndi experience imene ndinayo monga ndinakale kuti ndinakhala ndikusewera mpira pazaka zingapo kenaka ndamanga switch makaimbira mpira ndigula dangelengana aje timekunali shamba kunchewu kuti makhatu kuimbira takhatu maimbira pa tournament a Mozambique mwa mthemeneyo Mr. Mwaika Pastor Mwaika Mwembeni ane timu yawo moti anthu amene amadali kumaimbira mpira amene kumapita ku tournament a Mozambique Tanzania mabwera mati mundifeyo moti achina champiri aja kundiziwa achina ndithu na ended apo so khala chair wa malifali munchewumo kwambira 2017 kulekera 2021 nde ndakhala sunu mabanga za mpira mwina inu sina kumukhala kumanano mabanga ma interview mankhana kuti kumuna wonders blitz kusewera sili parizo sana komano pano panoona kuti manje ndibangeza administration ndikhale chair wa Nchewu District Football Association. Kumpira kumakhala phuzo nthawi zina kumakhala zitonzo kupatsana mayina tizipongwe tinantina pambali pa mtendere ndi chisangalo chimene chimakhala kwa kumpira makamaka kwa oyendetsa ngati sizikuyenda bwino anthu amakuchula mayina kupanga banja lanu mwakambirana nalo lavomera kuti adadi kapitani kumpira kuchisankho ngati oyendetsa ngati pali chitonzo ndiye kuli kufalira amatokulu kwana akazoka alipompa olana kwa alipompa kumene kujako kwa kholiwa wadutsako ndiye kuti zili bwino kwa basi munapima kulifalira akulu kumakha kuti kwanidwatu Siri gari chatu kama yako kwa kenaka basi uona ama kuti konajo kama uona ajoka akaza kufa ai wewe numazimbika mwanyo hii nangasi professional yanga nimene nazo zokuti ukamala kuitsa kumpira
mphuzo limakhala kwa mazidziwo akulu tayimbira mpira ife chabwino ku Ntcheu ngati komiti yoyendetsa mpira yayikulu pa Ntcheu anthu adziganizira za dzina lanu chifukwa chani ya chambire mujanena kale kuti experience imene kandi nayo 2 munthu ndi ma qualification kwambiri kumpira ndapanga za walifari ndapanga za ukochi za administration ma certificate ndamene mapepala oti ndakhalapo ndithu kuti sinkhani yone kuti ndangodzuka lero ndi lero kuti ndipange zakuti mapepala mpaka nakufuluba zinazo napangaso ndikuti ndinowampira kwambiri ndi license kochingozi inde awa ndilifali simunthu amasewera ya mapanga ndiyeno mapepala awa kukupatsani mphamvu mangolomera kuti ndithokozetsa kuyendetsa mpira kuno bwino ku Ntcheu kwa zaka zochuluka kwakanika kukhala ndi timu imene ikhoza kukhala mu Super League komatu kuli stadium yapamwamba kumeneko stadium ya Makono yamangidwa muli ndondomeko zotani choyambira tathokoza aboma kuti atiganizira kuti Christian andi Ntcheu ili malo oyenera pakati pamene matimu akulilongwe ndi matimu akuplanta atoma kupanirapo ndikumasola mpira ndipo Ntcheu tisikaso ndimapanga ndalama kudzerapo chinthu ngati chimenechi nde nchifukwa chake nafe tifuna tibwere choyambira tifuna kuti tikhazikitse ma structures m'mazoni majority ni mazoni 7 Njolomole zone Mphepo Zinayi Bilira Kasinje Manjawira Nsipe nde mmene mujamu mpira yambire muti mmene mujamu tizipempha kuzoni kuti tipemphe zithandizo za anthu kunche kujali ndalama ena ali town muno koma pafunika munthu akagwedeza nde ife tifuna tikakhala mpando talizalipira makalata makapono sena sadweje kuti tijima imagwetsa fereza throughout the year kwapempha anthu amene ajawo tipempha ngoje ndezikati zikhumuti mene zamangodera chikho cha Castello kapena cha farm ndemene mujamu mwakhala mpikisano tizisankha pa kuleyo dzera muti mene mujamu tikereze kuti mwina ka tapanga select ma select athu ichokere kuti mazoni mene muja sango chokoso baboma bokha ya kwa nthawi zambiri kwati timendaona choti timati topanga select tingotenga anthu baboma titenge mazoni muja Kasinje kuli mapuleya muno mmidzi ina achina akiphiri satachoka mmidzi achina ndani ajangi changwano achina tipange timu yabwino kenaka mmene mujamu ngati achita anzatha akudetsa atu mapuleya machokera kuchimbia ena kuchigogo onopo akulu ndikuze ku Ntcheu nthemene shamene alipo anthu amachokera kudowa kulilongwe kudzafusa pa Ntcheu kuti mpira wanu kuti mufika perepo kuti mpano muyimitsi fa nthemene tinali ndi zipapato pa ground panaji motsogozera ndi koja ali dani kama nthemene akamwembe no ali patron inafe tikathandizira anthu anaphunzira kudzera pa Ntcheu paja mmene dowa ije kumponere kumatukuka olo benedeze tinamba ndife koma nthawi zambiri amati kutsogola sikufika wezona zathu ajatirani mudala kuitsa pati kuti zinthu zisolobane ku Ntcheu nkhani kwayikulu ndione kuti tinamulekera munthu mmodzi ngati pastor mwamweme yekhe kuti aziyendetsa mwina anthu ena tipangokhala phengo mango yang'ana komano nthawi yakwana kuti tigwirane manja collectively ngati Ntcheu kuti tipange chinthu monga mune yakale stadium yathu ndi nambala 3 muna number 1 Binguja 2 stadium Kamu stadium number 3 Ntcheu kuti nchokongola stadium kwambiri chokongola kwambiri wish kuti kamu kuti mudzaone kuti ndio ngoma apo tingodikira boma lilede kuti atithandizire mwabwino basi timalizitse kenaka kodi chaka chino cha 2025 pasoledwa mpira amene kunabwera minister pakatipa David minister honorable aku MP yangu Mwanza West anazati sipizo yayo Thomas time madzi magetsi fanyina tsala madzi magetsi basi sikatero zitendo kuti naka ndipa surface apa basi mpira uyape chabwino komiti imene ilipo ya ku Ntcheu mumakonda kunena mawu kugwiritsa ntchito maonera kuti collective responsibility tikhale tonse pamodzi tibwere tigwirane manja komiti imene ikugwira ntchito panoyo ikugwira ntchito motani komiti kugwira ntchito pano suti ndiyo lakwitsayi komano mangoti ena amathonyamula kukasira pena ena anyamuleso chokera pati pamenepo kupitiza pena yo agwirapo ntchito most zaka 8 nde ife tikufuna talandire kuti mwinaso ena aonese kaluso lathu tikuzendetsa kwa ndimafuna ndibwereke mawu Angerezi amanena kuti you don't fix what is not broken chimene sichidawonongeke sitikonzetsa 8 years akugwira ntchito yabwino inu muchoka uko magalasi poli mwachotse mukachotsa chifukwa chani monga mwanena kale kuti Ntcheu zampira zinamba kale koma no Super League teams chivuto ndi chani
nde ife suti tune kuti tikuwanyoza kwambiri ayi koma nkhani kuti tifuna tikhale pasi kuti vuto ndi chani chimene sulukhale timu yabwino kapena matimu abwino kuti with the presence ya stadium ichi tikuyambira amenepo nkukhala ndi matimu abwino nkumasewera ndi kupanga ndalama vuto ndi chani ife tifuna talandira amene kuti thandizana amenepo. Kumalawi kuno ndale zakumpira mmene ndazidziwira ine kumakhala magulu ndoti gulu la uja kutsogolera ucheni gulu la uja kutsogolera ucheni tiyeni kuzisankha anthu amakanena kuti inu muli gulu la ndani ovota makanena kuti muli gulu la ndani inu muli gulu liti. Ine ndi gulu langa limene most of the competitors ndi makochi komanso kuku ndi anthu amene sakhala kuyendetsa mpira kwa zaka zimene zapitazi komano tinene kuti vuto limenso lilipo kuti timayendera magulu amumaliza kuti kumpira za magulu zilipo komano ine ndimaona ngati kuti nthawi zinaso mathodzi kuti utosankha munthu wina uguliro nkudzerenga guliro nkuphatikiza nkupanga chinthu chabwino zimatha kuchitika kwambiri lithochoka anthu ena athochoka gulu athu ena kuchoka gulu linali nkupanga chinthu chooneka bwino kupanga sanu kuchamikira kuti faza magulu zimene zimakalekisasa kwambiri kuti ine kwidha gulu ili kuyenda bwino kasiyenda bwino ngokhala gulu ili ayi ndinu ngati mukudziwa kunena kuti uko kutsidyako kuli gulu koma kuli uyo ndi uyo kirimu ntatenga amene chakubwera na uku kwathu kuno nusakaniza awa ndi awa ndipanga komiti ikhala yabwino chimene mwayambitsira gulu kumatsogolera gulu ndi chani. soto zimenezo mwafusofuso labwino koma nkhani yakuti neno chisankho chikachitika pala anthu ena amatokugwa koma mathotenga anthu inu muonapo evidence pano kuti munthu anagwa koma amutenga kuti iwe I think you have some potential come and assist us zimene zimathochitikaso nde ifeso suti kamene anthu atakuti agwa mbali iyo ndi kuti tikhoza kwasiratu uthenga umene mukulalikira mukamayenda kwa madelegate ndionena kuti chani kuti avotere inuyo. choyambirira tikuwauza kuti it's time kuti muone zinthu zina zanyuwani anzathu ayesetsa zaka 8 mwaona zipatso zawo ifeso tiyeseni muonenso kuti tikhoza kwanga bwanji nkhani ndiye kuliona kuti tifane tikule m'mazoni nthawi zambiri m'mazoni mwathu timafuna nthawi chani achisankho basi koma chisankho chikachitika timataya silagwiritsa ntchito ndiye tifuna mpira suseweredwaso kuti timathokaniza tikufuna anthu amene ajawo tikhale ndi mazoni muja mukhala active mati matha kuanamiza amazoni mwina manamiza mazoni angati mazoni onsewo mwakhala mukunamiza mazoni kwambiri ndi akavotera munthu onama sakhale ndeya koma zanga mnene kuti amene analipuwa for your information ineyo 2020 nazayima ndinagwa ndi anzanga wanani manifesto inenso ni manifesto anga now panopo anza anthu aja amene nasamfuna kuti inu tinakwereka kupha ife tifuna inuyo muime ineyo kuti ndinafuna ndime ngati David Chair pachiwiri koma wiki iyi place imene ndandira kuti kuchipanda kulipa bwezi ntago anthu akubwera inuyo munali mfundo zabwino bwera tabangana chikonje ndenati anthu afuna akubwera umodza kukuza si anthu ofuna atijena awo amene ofuna kujena anthu kuti tikudziwa anthu kuti muna akuone chilungamo ifwa anthu waona kuti zimene na promise in fact even sinali chase ndi imene na rifali I was able kantambalanga kakapeza maveka malifali mathandiza imene anthu akudziwa even ndina baba ni makhalamo ndakhandu thaliza basone namela account bempha ndimawonjezera ndalama tina amene ndinako ka 10,000 ka 5 kamene ndinako ndakapezako noma ndaona kuti munthu oyitanka kuti namuyika apa uyu ratho kuchita zinthu zazikulu. Ineyo ndikamaonera mpira wakunja maiko makamaka kwa azungu ku Spain ku France makamaka ku England akanena kuti Manchester City mzinda wa Manchester West London kumakhala kunoti timu ija anthu akuyipanga oni West London iko ka Nottingham Forest mzinda wa Nottingham uja anthu akuyipanga oni tekeze kuti panjewu mene palili panjewu patakundi panja kuli timu ndekuti anthu amanena kuti timu iyi ndi yathu amathandiza timu ija amagula majezi a timu ija akani malipulika akandizipewa ndikuti akuthandizira timu ija kuti ipite patsogolo inuyo mukunena kuti mukufunitsitsa kuti kunjewu kutakhala timu ya mu Super League mukuyenera kukhala ndi manifesto abwino ndondomeko yabwino kuti kumazoni konse kuja anthu amene ali ndi ndalama panjewu mubwere nawo pamodzi mwayika ndondomeko zotani pangani imeneyi chambirira kuti mpira wa kunjewu chambirira ndi kuti tikakhesesa komiti athu anyowana tinaisa ma stakeholders na anthu amene osiyana ena ma businessmen ena kuti ma brand kuja ena anthu kule ntchito kukhala pansi akulu chinthu chindichi kuti mugeze kuti tingatukule bwanje mpira chifukwa anthu ena akale pala anthu ena ali makobiri awo koma amembezo kuti tawanga approach kunjeuko akatukwa chaliko alipo
ena ama business kodi inu dedza timu ija ndi ya community Kalonga ndi timu ya community pale Songwe ya kuboda ndi ya community anthutu masewera mpira andikuza nyungamo kunchewu ni malo a business kwambiri ndikuzana akulu kachewere imwe hayi kachewere yonso wathandizire koma umene jokula anthu ama business akulu ena ali ndi malogo na anthu ena ali masukulu mene kuti abwana ungolisitele umene jetsekulidwe andi timu ya kunchewu ya Lwaswa League inu unaonapo Wanderers malika tukwero meneko anthu amambogona dzana koma mpira uli mawa ndikuti anthu amene ali Malesta House azinani kuti azigona amene ali Malesta azina akati Bullets anthu amachoka kukalonga ena kumangochi 2 days agona andikuti azigona kumunchewu kucha andikuti anthu amene ali ma business amene ali ndi maloji ali Malesta House ali ndi Malesta ali maglosa ali azimanga kuti apanga drama wambo kungoti stay emergency kulidwe andi kuti kuliti kumene kujeyo yoti ya Lwaswa League chewu sizakhala chimodzi izakhala chewu ya makobiri komanso yochita bwino kwambiri. Kodi chidwi chanu cha kukonda masewero ampira wa miyendo chidayamba bwanji? Ndanena kale ine ndinabadwa ngati ndithu Nyamata masewero mwe chungulungawo kenaka ndili kunchisi form 1 form 2 panala posena ngati pati kichimera. Kodi kumudzi ndi kunchisi? Part of ena makolo athu njoko komano kwambiri mayanga ndakumwanza. Nde abari chimala chititi pa nchisi 1995 96 anali mangekereji ndipo ndi masewera mpira ndithu kenaka nacho komero jokupita kucholo ndifa chaka of course ndi maiti kwenje kunali mpira one kuti pa secondary timasewera bwino mambo timasewera oti tikamasewera tijazota atsikana kamaombera manja utadwala amakakuti ngapi akuziwa akuti ya bwerani uzosere mpira madoda mpaka na asunga na school ose ati mukasewera mukadwala ati kunyamulani ngakhale kuti mpira maduka athamathawe koma ndimene molala maimba nyimbo imene tinafika po ndithu chikho chabakiri muluzi nthena ake mpana anazalichotsa ndi Wanderers pompa babeti plant Wanderers youth 1997 kasewera ndeke nanga zapita kuchikwa kumene ndi mapanga ndi business tino umene kuja takumana ndi medicals zimene achina pati kulogonya matani timasulano akudziwa ulapo kenaka tacho kumeneko ndimene tilapita kuchewu tinambo mayimbira mpira pambira 2003 mpana 2017 mukuonerayi ndi program ya Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Mkulu ali kudzanja langa la manzereyi ndi Enoch Sankulani amene akugwira ntchito ku chipatala kunchewu ku administration. Mkulu uyu adzithemba ndithu akuti ali ndi masomphenya ofuna kukhala mkulu oyendetsa masewero ampira wa miyendo pa boma la Nchewu. Kumbukirani kuti maboma osiyanasiyana mdziko muno kutachitika zisankho za mzigawo zinayi zikulu Eastern Region Football Association, Southern Region Football Association, Central Region Football Association, komanso Northern Region Football Association. Zisankho za maboma zikuyenera kuchitikanso. Asankhulaniwa ali nchowayenereza chotani mkulu uyu akhale akuyankha mafunso mpulogalamu ino kuti timuunike tinzukute ngumuona kuti ali pati. Kodi inuyo mukamaonera masewero kapena kumawaona kunoko ku Malawi mmene mpira ukuyendera at farm level, super league level, mumanena kuti ukuyenda bwino pati kapena ukulephereka kuyenda bwino pati? Okay. Mpira ukuyenda bwino ifuka anthu kumene mufika fusola ndikudziwa kuti kodi ngasima wakhala ma different administration soka ngati pano mbuyo munene ndi afamu awota Nyamilandu 10 tayamikire mbali yawo anachita pali zinthu zina mbali yawo anapanga zinthu anzathu awa hayabweraso ndi kuti ayambiranso penepo tupitizaso pali zinthu zina zimene achiteso ngati haiya akamadzasiya padzabweraso amapitiriza chokala amene zakwatani kodi mpira wathu kunchewu kuno amene ku Malawi kuno ni mpira ndithu bwino wechungofunika tisadzikonde malisosi amene atipatsa akuluakulu ngati chitsanzo fe akatipatsa mipira kuti muna mipira iyi ndi akaste kapena ya famu tikafika kunchewu tagere mipira ija kwa anthu amene ayenera muna tisangosunga fazi machitika kuti muna atipatsa mipira ija ife kusunga muna kumayipangaso misiyuzi zinamba zafika kuti mipira yafika basi wina ake kungobinyira hayi timango simutero koma ndikufuna kuti titero kuli ndi nkhani tutatiuzani mipira ikubinyiridwa kunchewu hayi ndingati kusogolo kuno tisapenge zimenezi okusogoloko Asankhulani kodi mmakonda timu iti ku Malawi? Ndakuza kuti background yanga ndilifali timu imene mmakonda yosapota nditi sitisapota timu ineyo amene anapulso lifaliyo zinakhazikitsa muti kuti ndisamakona ndimangokonda timu nthawi imene kuswera bwino nditoswera kusapota Kalonga ngati kuswera bwino nzati patukula de nditosapota Songwe
nditosapota Bullets as far as nthawi imeneyo nditosapota Wanderers ndikaona kuti timu iyi kusewera mmene ine ndikusangalatsidwa ndimatoisapota nthawi osewera amene amakusangalatsani kwambiri awiri kumalayi kuno ndani current generation nachina Gaba awati ali ku South Africa achina uyu anapita ku Silver Joko Bullets Edana kamwana kanapita ku kuma tipi Mazembe Maungulu anu maplayer abwino uso Bullets pano kubera nyamatona kamati Ongani Lungu very good player. Ndinafusa fuso limene lidala chifukwa mwachula Ongani Lungu wa Bullets, Patrick Maungulu wakale wa Bullets, Chimumendana wakale wa Bullets, Frank Gabadinho Muhango wakale wa Bullets. Chifukwa chani mmakonda Bullets? I think mapitirizado mama manucho nimapitiriza kunena ayo mwana waje na upinga njira yo Bullets madana nayo ndo Bullets madana nayo of course ena mwachulawo amasora Bullets manajoke koma ndo ngati kuliwitsi pinga so Bullets madana nayo sinda ndanditi musinikonda timu komane manena kuti mapitiriza sinda ndanditi timu sindikonda timu ni manena kuti achina wize Dr. Thompson pingenyiraso amakusangalatsani kwambiri Dr. Thompson pingenyiraso amatenga masosi zawo kumapireka kumpira ndoche para amene amapanga zinthu ngati amenezi kuti manena iwowo kapena munena osewera ndimati wizilo mpinga njira ngati player komanso bwana aja amasapota Wanderers ake amene achosama ndipanga inspire chifukwa cha kuti amatotenga masosi zawo ndikumaletsa kuti mpiratu abwana supeza chine chonse chapinda mpira ngati ukalowa kumpira kuneka kuti wezipeza china chake ndoti mpira supira chifukwa chani mukumema anthu akuncheura kuvotereni kumpira kulibe china chili chonse umangotulutsa zako basi akuvotereni inu ndi Mesiya muzikangogawa sikugawa abwana ndanena kale kuti stadium ije ikamanga chineti inikama ndama zine zipita kukhaso akhaso lazima ngazituko zosana sana muchongochi kuyaba nche ulo bid vote cholinga chanu chimene situ for the sake of people muchengo akazi anu kunyumba ndi ana atamva kuti mwayamba zimenezi mpaka namukuyang'ana mphika waukulu wa panchewu paboma ananena kuti chani ana wamandaniphikisa basi kuti ino chikhedo cha munthu nanda badula munthu koma ino tengapo mbali pa chine chake chothandiza ena mathazo otchalichi ena kumpira ena pamaliro nimene munthu anabadwira ine tekiposa mkhala phe basi kuti basi ndendere munthu inu mbali yanu ndi yakumpira mpira pa zina zilonse mapanga kuti mathanzira kutchalichi kumpirako chanchani koma kuku nangofuna zoti za mpira kumangalande kapena ku Spain kaya ndi ku Germany mumakonda timu iti kwawo wazungu kwa zunguku ndi Man U more special ku England tikapita ku Spain uko ndi kuli Barcelona ndimakonda sipapita masera bwino ndamati mamene ku Germany ndendi Dortmund jema kusangalatsa ndifanya why not Bayern Munich koma Dortmund ngati chikopa pa Salum kukhosiro Maria Salum kukhosi kuti mukati inojewa mukati Salum kukhosi noti ale soma huma khala chimene imene yakulasa nangati sabote gulu ngati Salum kukhosi ndi mmene tachezera ndi Enoch Sankhulani mmodzi wa anthu amene ndi nzika za dziko lino amagwira ntchito kunchewu akukhala kunchewu koma akuti akufuna kukhala wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'boma la Nchewu pachisankho chimene chikhale chikuchitika kumapeto kwa mwezi uno kodi muli ndi uthenga womaliza mpulogalamu iyi pamene tafika kumapeto kwa program uthenga womaliza ndikuti kwanzanga ovota amazoni nthawi yakwana tisinthe zinthu tione zina mba anzathu amene akhalapo mwaona ife yesi sana ife tithuyankhula pano tithupanga paposo osiyana-siyana koma wawo amene zoni iliyonse machoka ma anthu ovota atatu ndiye ngati samvera adza anong'oneza kuti umati mwayo anatipatsa anthu ine ndikupempha kuti tiyeni tivotereni tivoterani Enoch Sankhulani pa mpando wa chair wa Nchewu Football Association muone mwayilimbikira yoti muvoteredwe mufuna kuchani kumpira basi mpirana kuti ndamba kale zili magazi mwatukwanidwa kwambiri muli lifali mavoti ndi masiya hwizo mkutanga zili magazi ndi mmene tamalizira mtedza Times Sport ndikupempheni kuti ngati nkotheka mudzakhale pomwepo sabata yamawa pamene tidzakhalenso ndi program ina komanso mulendo wina mpulogalamu ina ya nkhani za masewero mtedza Times Sport ndine Nkonzi komanso mulodzi wa programu iyi coach player Peter Forte alole akanakane koma ndi wa Times Group. Bye bye.